Nomor ibu, nomor ibu ndak simpan, Bu? Nomor ibu, nomor petugas lah. Dan nomor tugas lah, Bu. Ada nomor ibu ndak ada, Bu? Semerang ko. Bu. Yoga ciek, Pak. Eh, Bu. Yoga, Riko. Ilham. Alamat, Pak? Bukittinggi. Nama lengkap Bukittinggi sudah. Sanjay, Sanjay sudah. Sampai bila, Pak? Hah? Sampai bila, Dek? Bisuak pagi, bisuak sore paliang lambek, siang paliang lambek. Siap. Ado motor? Ado duo, Bu. 50. 50. Nomor ibu, nomor ibu ndak simpan, Bu? Nomor ibu, nomor petugas lah. Dan nomor tugas lah, Bu. Ada nomor ibu ndak ada, Bu? Ada itu dah 15 harusnya, Bang. Nomor, simpan nomor petugas iko ah. Siko ko mah. Ah, ko ah. Tak nomor ibu tu dah, Pak? Ibu tu meleset, Pak. Simpan lah, maaf. 50 aku, 50 apa ya? Nak minum, Om? Ada 50, ah. Okey. Masih di pos. Ah, Pak. Hah? Oh, tong sampah, ya. Sarap mantan. Sini, Pak, ya. Pak. Nah. Doa, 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 doa. Ko, ko. Doa lu, ko. Paham? Doa lu. Aduh, buek dah. Hujan lah sampai. Untuk memulai pendakian kita, semoga kita selamat sampai tujuan, sampai pulang. Amin. Berdoa menurut agama dan kepercayaan masing-masing. Mulai. Selesai. Nah, mulai daki lai. Bismillahirrahmanirrahim. Kalam, boy. Iko lah lanjuik dek dia. Ado apo dia? Hah? Tanyo lah. Tanyo lah. Lupo bawa fresh care. Iyo lah. Iko lah lanjuik liak kalam ko nah. Ambiak aia lah ko, ko, ambiak aia ko. Oi, maam. Lah, Bu. Jarang. Oh, ka Sanggraha nak sampai ka tu. Himbauan. Allah. Dilarang menggantungkan barang ke mantan. Buang sampah mantan ke dalam tong sampah. Himbauan. Jadi, isah tu, ah. Tadi ko. Nanti lu, ah. Kena ke dando. Yang tadi lah. Ha. Nampak mak am lah. Ha. Ambiak, ya. Kek duit ya. Kematian dia. Tadi, eh, kau merah. Ba rasonyo, Mak Am? Raso strawberry. Kali sabuah. Kali guno. Iduikan flash dulu, baru pakai kamera. Vlogger baru biaso lah, sian. Barasiah, Mak, Mak, caliak. Tiba-tiba. Dah, dia TV tu. TV tu. Kami sedang TV. Oke, serius. Tetap di Jejak Misterius. Kami, kama tabang ada. Lehur. Mambuek kopi ko. Ko. Manih bana lah, wah. Tut, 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 tut. Ai, mati barang. Di bawah. Apo tadi di Serdang samo tu? Oh, lah iya. Oh, hijau api lah. Hijau langka. Ado nan nanyo tangah malam ko. Enggak, aku. Hah? Cuk. Cuk listrik ma ado siko. Kama, Pak, oh. Hei. Ciduyan kama tu bunuah ko. Ai, maam. Batang kayu dah, ha, dibaka. Ai, maam, maam. Di gunuang dek kuah. Ciduyan ko. Ah, Singgalang ah, kabua kan. Kabua. Siapa? Sadang buek tenda, eh, buek. Tagak tenda. Ado buliah karajo doh. Suruah sini karajo. Ah. Tu kuntiang se lah. Ndak kuntiang ndak. Barang kantau asli lah. Wih, Bukittinggi gacor eh. Gacor. Apa Bukittinggi lah? Apa tu? Jam bara ari ko, lah jam 4 makan urang. Iko lah perjuangan Amak Am. Bara rasonyo, Mak Am? Dingin guno, Mak Am. Eh, iko ah, berjuang ah. Ah, petualang iko. Eh, sia makan sia banyak. Surang sabungkuih tu surang. Tigo bungkuih. Indak buka se parental apo lah, Iko Adventure. Kamu dalam buka. Logistik banyak ah, mi. Cek mama mi, mi mama. Ah, tamakan indak. Ai, ai, ai. Balanjo di Budiman lo. Budiman Salayan. Budiman apo tu? Kalau jauah ah. Jauah tu arah, saya masih cerdang. Mi saya cerdang. Kalau mi pariak ang kanyang. Ah, kuah gunuang, maaf, pe endorse gunuang. Yo, ado nan ka bali ndak? Bali lah, tas, tas. Ah, kuah, kuah. Kuah apo ko? Kamera ko. Action cam. Action cam. Wih. Salamaik, salamaik. Insyaallah baliak isuak liak.